te, ni wedi cyrraedd y gegin, blwyddyn newydd dda I ti'n erill wyt ti. Fi'n iawn, diolch yn fawr. Nadolig fach neis? Do, eitha tawel, digon tawel. Reit, wel, i ni nôl unol marrwydd nawr. Pob un ôl yn gwaith, pob un ôl yn yr ysgol, a mae eisiau helpu neu pethau cloen dy sen y gegin, felly ti'n mai helpu ni. Ie, dwi reseit am swper sydyn, really. Dechrau gyda'r Cyw Iâr a pasta, plant wrth I bod yn dyn nhw'n pasta. Lyfli. Felly, mynd I ddechrau, mae da fi 2 frest o Cyw Iâr fan hyn, a mae hwn yn ddigon I fwydo 4, tymod, 2 oedolyn, 2 blentyn. Felly, os chi'n cynilo hefyd, mae hwn yn reseit bach eitha handi. Gallech chi ddefnyddio y top y gos hefyd, mae hwn bach yn jepach na falle'r frest. Wi jyst yn torri nhw mewn stribedi weddol tenau, ac wedyn ni'n mynd I ffrio nhw. So, roi nhw gyd nôl fan a. A na gen I wared hwnna, fi'n mynd I olchi ddwylo, gloi. Wedyn ni, fi jyst mynd I roi bach o halen y pupur drosto fe. Ffreipan arno I dwymo. Mae rhywun yn bita gymaint o ginos yn dyn ni dros Nadolig, ti'n gwybod? Llysiau, cig a grefi. Mae'n neis I gael rhywbeth bach gwahanol yn dwi? Ydy, a fi'n hefyd gyda hwn yn ychwanegu llysiau, mae'n bryd yn ei hun. Felly mae popeth, ddim eisiau cael dim byd arall I fynd â fe, mae popeth ynddo fe. Lyfli. Reit, so mewn â hwnna, ffreipan wedi twymo, bach o olew, a wedyn ni newn ni just goginio reina, 4-5 munud. Reit. Ac at hwnna, I hefyd, mewn munud, fyddai'n ychwanegu bach o garlleg. Sym rai chi ychwanegu hwn, mae rai plant yn licio, mae rai ddim. A wedyn ni, dyna'r gyd, really. So, yn y cyfamser, fi'n mynd I fynd at y pasta. Fi wedi cwcan y pasta fan hyn yn barod. Pasta fraîche digwydd bod sydd gyda fi fan hyn. So, gen I wared o'r dŵr gobeithio. Fi wedi cael y teclyn bach hyn. Wel, fi licio hwnna. Sa'n ei gweld ar hynna o blaen? Ydy hwnna'n special ar gyfer pasta? Odi, mae just ar gyfer pasta. So mae yn handi, achos ti'n cadw'r dŵr, a wedyn ti wedi gwcan mwy o basta na fe, os nag yw pawb mewn dy gilydd, a hefyd fyddai yn ychwanegu peth o'r dŵr i'r saws hefyd. Fi'n mynd I drwco'r un o drosodd. Fi licio hwnna, mae os ydych ffesto mynd os ysban drawyr sencw yn sy'n gyfarod y dŵr yn y sy'n cael ei ddôl. Ie, yn allol. A lot o fe mewn lawr y senc. A hwnna'n handi iawn. Dwi'n mynd gael hwn arno den. Rai, ymwneud nôl i'r Cyw Iâr. Mi eisiau browno fe bach o... Chos ti'n cael bach o flas yn y fe wedyn ni. Sort pa pasta? Fi'n gwybod mae tagliatelle sy ti fan hyn. Ie, tagliatelle sy ti. Sim ots, gyda ti ddefnyddio, tymod, unrhyw beth. Fwsili, pasta bowls na, penne, unrhyw beth. A, tymod, gyda ti, dylech chi fod nawr, tymod, pasta cyflawn, pasta brown. Mae hwnna'n cymryd bach mwy amser I gwcan, ond mae'n cadw chi'n llawn yn hyrach yn amlwg. Reit, fi'n barod I ychwanegu'r garlleg at hwnna nawr. Sy'n rhyw dips da ti nawr ynglyn â portion control fel maen nhw'n gael e fech? Sy'n wastad yn ei gormod o basta, gormod o reis, os rhyw dip yna? Reit, sy'n mwyn beth sy'n gyda fi gytre sy'n handi iawn, a ges I fe o'r corff Love Food Hate Waste. O ia. A mae'n declyn bach fel hyn, a mae twlle yn y fe. Digon I 1, digon I 2, digon I 3. Os ti'n defnyddio spaghetti. A fi'n rhoi fel hwnna. A wedyn ni, so mae'n... Ond gyda hwn, tymod, bydden ni'n gweud, tyl y cilchoedd hyn, mae 3 neu 4, dyna 4 reina, a ddigon I 1 person. Waw, oce. Mae di bod I fan, tymod. Mae'n anodd. Saith, mynd I weid I fi fwy. Rai, be newn ni nawr yw, be newn ni gynta, rewn ni'r Sbigoglys yn hwnna. Fi'n gwybod, bydden ni fel arfer yn rhoi fe nôl yn y sosban na. Ond, just fel bod chi ti gweld yn well, a fi'n mynd I roi bach o'r dŵr bach na I helpu gwcan hwnna. Bach yn gynt. A na gyd sy'n eisiau gwneud gyda, mae bag cyfan dy fi fan hyn, just I cwbl o funudau, ti'n gweld, mae fe'n gwywo o flan dy ligiad. Mae'n mynd o ddim, yn dyw e? Mae'n ddim, mewn dim amser o gwbl. Wedyn ni, mae'r Cyw Iâr, fi wedi cwcan y Cyw Iâr yn gynt, so mae hwn yn mynd I fynd nôl nawr yn y ffreipan fyd. A wedyn ni, ni'n mynd I ychwanegu bach mwy o flas nawr. Mi eisiau twymo hwn trwyddo. Fi'n mynd I droi hwnna o, chos mae lot o sŵn o hwnna, so. Mae bod fi'n gweiddi dros bopeth. Pesto parod, rhyw llwyed yr un, rhyw 2 neu 4 llwyed. Ydych chi brynu un fraîche neu mewn jar.
A wedyn ni sydd lemwn mewn. So mae hwn yn mynd i greu saws sydyn i ti. A wedyn ni... A'n iach iawn hefyd yn Odi, mae'n gymharol iach. A wedyn ni mae'r pasta yn mynd nôl yna fe. Felly newn ni droi hwnna nawr. Fel bod ei gyd yn cael ei orchuddio. Nawr, gallai ti ddefnyddio, symlaen chi, os oes twrci dych chi ro, beth nes i lenni o'r rhewi lot o'r twrci. Gallai ti ddefnyddio twrci fan hyn nawr. Unrhyw bwyd sydd, tyma, cig sy'n rod. Dyna bod ti wedi gwneud Cyw Iâr rost do. Ie. A bach o Cyw Iâr, mae hwn yn berffaith ar gyfer e. Ffordd gwahanol o ddefnyddio fe. A wedyn ni, jyst i wneud y bach mwy cyfoethog, symlaen chi wneud hwn, mae 'da fi crème fraîche fan hyn. Rhyw 2 neu 4 llwyd o hwnna. So mae hwnna'n mynd i wneud y bach fwy cyfoethog. Ond allai ti adael fel ma fe? Ond gallai ti adael fel ma fe. So mae hwnna'n creus. A na gyd, dyna'r pryd cyfan mewn ffordd. A beth oedd hwnna? 7 munud? Wel, llai na ni. Na, 5 munud. Lyfli. Rhoi fe mewn. Mae'n edrych yn iach yn dwi? Di. Ie, bydde fe mwy iach heb y crème fraîche. Ond mae crème fraîche, mae'n lot llai o fraster yn crème So fraîche. ti'n gallu rhoi iogwrt sy'n ti'n moyn? Gallu ti roi iogwrt. Well na hifen yn dywe? Odi, yn hollol. Lovely. Mwy Oh, lovely. Rich. Diolch ti'n Eris. Diolch yn fawr iawn.